Дойду Госдуматыгар сир сыһыаннаһыытыгар уонна тутууга сис комитетын мунньаҕар Уһук Илиҥҥи гектар туһунан сокуон барылын дьүүллэстилэр. Комитет мунньаҕар Ил Түмэн спикерэ Александр Жирков баһылыктаах республика делегацията кытынна. Сокуон барылыгар республика бырабыыталыстыбата уонна парламена киллэрбит суолталаах көннөрүүлэрин өйөөтүлэр. Манна ураты условиялаах туттуллар сирдэргэ баар участоктары туһаныыны, ол иһигэр бултуур, ууга барар кутталлаах уонна ракета тобохтору түһэр сирдэригэр хааччахтааһын туһунан этиллэр. Бу республика киллэрбит 10 принципиальнай этиилэрэ, поправкалара дьүүллэһинилиннэр. Оны сүгүннээн үгүс этиилэрбит республика киэнэ ылылына диэн бүгүн этиэх кэлиннээхпит. Осанан сокуон барыла бастаан билэргэ курдук өскөтүн 14 эрэ страницалаах буола билигин тоҕуһунча страницаланна. Олох төрдүттэн күүскэ уларыйда. Ол иһигэр биһиги сүгүн этиилэрбит бу ураты харыстанар сирдэри сирдэр тыытыллы уһуохтаахтарын туһунан вот, төрүт дьарыктаах аҕыйах сааннаах норуоттарбыт туһана сылдьар сирдэрэ тыытыллыбаттар диэн буолла. Сир баайдаах сирдэр бэриллибэттэр. Вот, бу анаан ойуур маҥан эрэ кирдэр сыаллаах сир ойуур фондатыттан бу бэриллибэт диэн быһаарылынна. Ураты көрүллэр сирдэр бааллар. Ол курдук холобура ити биһиги бултуур сирдэри ааттаталыыбыт. Биир этиибит бул хаһаайыстыбатыгар сөбүлэһии түһэрбит түһэрсибит тэрилтэлэр сирдэрэ тытыллыбат диэн бу поправка уже киирэн олорор. Оны таһынан атын бултуур сирдэрбит соглашение баттаһылла илик гынан баран лицензиялаах уонна уопсай туһаныллар бултуур сирдэри эмиэ көмүскээн хаалар сыал хаалларар сыаллаах эбии хаҥа чочуллубут этии этиини киллэрбиппит. Вот Александр Николаевич онно тоһоҕолоон бэлиэтээбитин ылынаннар, бу билигин бу күннэргэ биһиги эмиэ кэмитиэти кытары үлэлэһэ олоробут. Бүтэһик редакциятын, бүтэһик чочуйааһыннарын оҥортуубут. Онон ити этии эмиэ учуоттанна диэххэ наадалаах. Вот дьэ курдук сүрүн түгэннэрбитин, биһиги этиилэрбитин ылыннылар. Билитир буллахха Саха сиригэр бултуур сир-уот уопсайа 133 миллион гектары хабар. Сокуон барылын икки сааҕыга Госдума муус устар 12 күнүгэр көрөрө былааннанар.